Bismillahirrahmanirrahim. Ade algun menna algun menge mi dirule duniye ki abadu istafatu eki manzar dakkamunda tane eki duho algun menne fennani eki manzaru miyadu algun men edina ka nisbeva mativerevwa islam diinuge ahulu verin kamwa muslimunna duniyege tafatu eki kankolto gadani aniya korewu mi veti vediya haddiya fasahro algun men aduwahane Palestinuge wahaka Palestinuge bimuga algun men fada muslimunna tafatu eki dutturataka aniyata libemu ebede ehnames Palestinuge mativeri e bimuge difauga Palestinuga dirulemu eda madu muslimun ekora hivvaraki ei adiya khilaf hivvare algon men nam miyadu ekamun ibre libeganna ebechehe miyadu islami ummatuge komme farudegge macca e muslimunna nasruwerive ehi teri umaki wajibe lobeti akunna akutunne Allah subhanahu wa ta'ala Palestinuge bin algon menna fatah ko devwane Baitul Maqdis amra algon menna devwane Palestinuga eva huriha tane adi algon menna Allah subhanahu wa ta'ala amura devwane ei eamedu algon men shakku kurenje he kamennu lobete akunna akutunne life bahar algon menna fenna manzar taka ive adutakon algon men mayuswa kahala ihsas take kureve enunto enames algon men dannamvi muli duniye algon men muslimunna nasruweri nuviyas muli duniye Palestinuge e hivvaru gada appodunna ala nudiyas muli duniye emihunna ehi terikan kandaliyas Allah subhanahu wa ta'ala wadigen wakam bay faharu Allah subhanahu wa ta'ala algun men emme deken benunwa manzaru algun men dakawa faane Allahuge deena ilahu nasru devwani ilahuge alutakun tereng ketterinnaki kombe ka faalu korevuma fahu adi Allah subhanahu wa ta'ala ge deena nasru devumuge kurin ummatuga tibi munafiqun faalu koravane emihun fadhihe koravane ei ilahuge mativeri hikme fuluga wa kankan ei ilahuge mativeri ilm fuluga wa kankan algon menne ege huriha hikmate neengidane Allah wahi koravwa faawani kiketo wala yansuranna Allah man yansur inna Allah laqawiyyun aziz hamaka shwarun Allah wattaka haggo gotuga maseke ko nasru veriwa mihuna e ilahu nasru devwane ilahi gadafada aziz wanta raskalange hemi mami yagin kan awon men abadu isbabam bi Allah awon men nasru de kama wanama Allahuge deena awon men nasru veriwa kama wanama emme fahu algon menna kamiyaba falah libene e yagin kame